Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртиын Россия азьмуртлэн Приволжск федерал округын оскем муртэз Михаил Бабич ужа. Кивалтӥсь нырысь ик «Калашников» концернэ вуылӥз. Туннэ Удмуртиын «Георгиевская ленточка» акци ужзэ мытӥз. Быдӟым Вормонлэсь тодметсэ улӥсьёслы быртылӥзы Удмурт кун университет дорын. Ижкарын финн-угор студентъёс пӧлын чебераез быръёзы. Удмурт шаерлэсь но Удмурт кун университетлэсь данзэ утёз Анастасия Тутаева. Туннэ шаерын Россия азьмуртлэн Приволжск федерал округын оскем муртэз Михаил Бабич ужа. Кивалтӥсь Элькун тӧроен Александр Соловьёвен ӵош нырысь ик «Калашников» концернэ вуылӥз. Предприятиын кивалтӥсьёсты пыӵал тӥрлык поттон производствоен тодматӥзы. Озьы ик соос вуылӥзы выльдӥськись участокъёсы но. Та пумиськонын возьматэмын вал конструкторъёслэн нимысьтыз оборонная министерстволы но мукет силовой ведомствоослы дасям выль ужъёссы. Вераны кулэ, концерн та нуналлы лэсьтэ ожгар, спорт но граждан пыӵалъёс. Соин вузкаро 27 кунъёсын. Ортчем арлэн йылпумъянъёсызъя предприятиын кык поллы тросгес пыӵал тыр поттэмын. Михаил Бабич умой дунъет сётӥз концернлэн али кивалтӥсьёсызлы. Озьы ик нимысьтыз пусйиз предприятиез азинтонъя программалэсь ужамзэ но. Бӧрысь Элькун тӧролэн резиденцияз Приволжск федерал округысь оборонная промышленной огъетэ пырись предприятиосыз азинтонъя советлэн кенешонэз радъяськиз. Пумиськонэ пыриськизы оборонно-промышленной предприятиослэн кивалтӥсьёссы, Россиысь военно-промышленной комиссилэн ёзчиосыз, оборонная министерствоын ужасьёс. Глазовын ньыль аресъем пияш ышиз. Толон нунокез ышем сярысь песянаез ивортӥз полицие. Вераз, пияш Пионерской ульчаын сылӥсь коркалэн азбарысьтыз кошкиз. Полицейскойёсын ӵош пиналэз утчаны потӥзы МЧС-ын ужасьёс, ас мылкыд каремзыя люкаськем адямиос. Но та дырозь нылпи шедьтэмын ӧвӧл. Пияш метр ӝужда, вылаз пурысь куртка но напӵуж лампасъёсын сьӧд баллонь штани, йыраз сьӧд кышет. Пыдкукез тӧдьыен, ӵуж вылын сяська суредэн резина сапег. Кин ке адӟиз ке пиналэз, вазиськоно 02 телефон номеръя. Мылкыдэз сӧро эмъюмъёслы дунъёс. Сыӵе йылпумъян лэсьтэмын юалляськон бере. Отчы 800 мурт пыриськиз. Нимысьтыз пусъемын рак, астма, сакыр диабет висёнъёсъя эмъюм дунъёслэн будэмзы. Тазалыкез утёнъя министерствоын будэм дунъёсты валэкто валюта дунэн. Уго тросэз препаратъёс кунгож сьӧрысь лыкто. Но мукет улосъёсын ӵошатыса, Удмуртиын дунъёс сокем уг шугъяськыто на, пусъё министерствоын. Озьы нуналлы быдэ сямен кулэ луись эмъюмъёслы дунъёс 5 процентлы гинэ будӥзы. Со сяна, али котькуд эмъюрт бордын кун аптека усьтэмын луоз. Отысь льгота чотын препаратъёс басьтыны луоз. Туэ капчиятонъёс чотын эмъюмъёс басьтӥсьёс понна 800 миллион манет висъямын. Коньдон тырмыт ӧвӧл, но запасъёс укмыс толэзьлы тырмыт. Эмъюмъёсын югдурез нимысьтыз эскерыса возе Элькунлэн тӧроез. Кивалтэтэ солэн куронэз но вуэмын ни. Эм препаратъёсты дорамы лэсьтоно. Трос кылъёсын вераськись шаерын анай кылэз дышетон. Таӵе пуштросо вераськон ӝутӥзы туннэ Кузебай Герд нимо гимназиын. Конференци кык нунал ӵоже ужалоз. Дышетӥсьёс, тодосчиос, кивалтӥсьёс кенешозы удмурт кылэз азинтон, вӧлмытон ужпумъёс сярысь. Туала пиналъёс кӧня ке кылъёсты кылыса, тодыса будо. Конференцилэн валтӥсь ужпумез но — удмурт кыл трос кылъёс пӧлын. Бӧрысь соос анай кылын гинэ ӧвӧл, мукет кылын эркын но вольыт вераськыны быгатыса мед будозы, шуо конференциез радъясьёс. Удмурт кыл гинэ, мукет кыл гинэ котыраз ӧвӧл нылпилэн. Конечно, со улэ сыӵе поликультурной пространствоын. И вот сыӵе тодон-валанъёс юртто именно сыӵе комфортно шӧдыны нылпиосты со полиязычной пространствоын. Но Удмуртиын улӥсь понна но удмурт кыл тунсыко луыны кулэ. Медаз возьдаське вылэм анай кылын вераськыны, шумпотыны но куректыны. Анай кылэз удмурт адями данъяны кулэ. Мынам туж кельше Удмуртиын улыны. И мон малпасько, куке адями Удмуртиын улэ, со удмурт сямен но вераськыны кулэ. Конференцилэн ужаз удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёс, тодосчиос пырисько. Котькудзы соос татын быгатозы ужан амалъёсынызы тодматскыны, кинлэсь ке адӟем карыны. Ӵуказе дышетӥсьёс вуылозы Пичи Пурга ёросысь Шор Кечёл школае. Нырысь ик адӟеме потэ дыр, кызьы адямиос мукетъёсыз ужало, соослэсь учкыса, соослэсь адӟем карыса, мар ке но соослэсь басьтыса азьланяз но ужме мургес радъясал шуын малпасько. Конференцие люкаськемъёс кык нунал ӵоже кӧня ке пӧртэм юанъёсты эскерозы. Бадӟым саклык висъяськоз удмурт кылэз дышетонын выль стандартъёслэн уже кутӥськемзылы но. Валентина Русаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай-атайёслы юрттэт. Гуртъёсын нылпи садзы ӧвӧл ке, аспӧртэм амалэз уже куто. Покчиосты кӧня ке час ӵоже ужась группае люкало. Отын нылпиосты школае но дасяло, анай-атайёслы но огдырлы ке но асьсэлэн ужъёсынызы вырыны дыр сёто. Та амалэз уже куто Яр ёросысь Озёрки гуртын но. По четыре штучки берите. Лымшорысь ужась группа Озёрки школаын кылдытэмын ог куинь ар талэсь азьло. Та нуналлы татчы 3-ысен 7 аресозь куать пиналъёс ветло. Милям садикмы валлёк со вал, пиналъёс ӧй ни вал, и пытсаськиз, собере тӥни родительёс попросили, чтобы мед луоз шуыса пиналъёсты кызьы ке но занять карыны. И решили создать карыны, мар-а шуоно, группу кратковременного пребывания. Нылпи сад усьтыны луонлык ӧвӧл, пиналъёс ӧжыт. Быдэс гуртын 3 аресозь покчиос вить кузя гинэ. Нош таосын улыдэ басьтоно ке, оглом 11 пиналъёс люкасько. Озьы бере, нунал ӵоже ужась юрт усьтон сярысь вераськонэз но ӧвӧл. Соин анай-атайёс но, асьсэос но нылпиос шумпото али ужась группалы но. Пиналъёс ветло с удовольствием. Куддыръя висьыны ке но усё, лыктэмзы потэ. И шудо татын соос, верасько, спортзал туж ярато бызьылыны. Яра соослы. Тӥни отын ӟольгыриез кадь ӟильыртыса шудо. Ну, яра соослы. Одӥг-огеныз, чтобы мед быгатозы вераськыны, мукет азе мынӥзы ке, дак дышетскыны но, чтобы мед валалозы одӥг-огеныз общаться, чтобы, ну, шудыны огъя мед валалозы, быгатозы. Татын ик соос мероприятие но ортчытэ воспитательзы. Ужась группалэн валтӥсь мугез, валамон, нылпиосты школалы дасян, ог-огенызы вераськыны, шудыны дышетон. Гурт пичи ӧвӧл бере, покчиос пӧртэм урамъёсын пазьгиськемын, ог-огзы дорозь шуггес ик кутскыны. Но мукетыз муг но кырым пыдэс вылын кадь адӟиське. Анай-атайёслы кӧня ке лы ке но капчигес луиз. Хотя бы ӵукна со гуртэ огназ уг ни кыльы. А ӝытсэ тӥни пиналъёс школаысь лыкто ни. Пока мон гуртын собере ужан тубисько, пинал школаысь лыкто, соосын кыле. Надежда Данилова возёсысь фермаын тырше, ужаз вазь ӵукна ик кошконо луэ. Азьвыл анаез юрттэ вал. Табере тани мукет семьяосын сямен ик одӥг оскон, огдырлы усьтэм нылпи группа. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым ожлудъёсысь шедьтэм арбериос табере Элькун тӧролэн резиденцияз интыямын луозы. Шаерысь поисковикъёс кема дыр ӵоже асьсэлы инты утчазы. Юрттӥз Александр Соловьёв. Табере резиденциын быдэс зал висъямын. Отын нырысетӥез адӟытон усьтӥськиз ни. Тодматскыны быгатоз котькудӥз мылкыд карись адями. Адӟытонэ нырысь ик Быдӟым ожын бырем, ивортэк ышем геройёслэсь чыжы-выжыоссэс ӧтизы. Чирковъёслэн семьязы, кылсярысь, поисковикъёслы луыса песятайзэс шедьтыны быгатӥз. Пумиськонын солэсь медальонзэ сётӥзы. Григорий Фёдорович Чирков мукет 9000 котыр геройёсын ӵош Смоленск дорын быриз. Та кышкемыт лыдпус кык толэзьлэн гинэ, йыро войналэн кык толэзезлэн гинэ. Нош кӧня на соос ожлудъёсын? Элькунысь «Долг» огазеяськонэ пырись поисковикъёс туннэ ини пото выль экспедицие. Соос 27-тӥ сезонзэ ни утчало, шедьто Быдӟым ожын бырем геройёс сярысь дуно ивор, вутто семьяоссылы. Туннэ Удмуртиын «Георгиевская ленточка» акци ужзэ мытӥз. Ужрадэз нимысьтыз Вормонлэн юбилеезлы люкам волонтёръёс радъяло. Шаерамы 6000 лента сётъямын луоз. Кузьдалае берыктоно ке, со одӥг но ӝыны иськем луэ. Туннэ Быдӟым Вормонлэсь тодметсэ улӥсьёслы бырттылӥзы Удмурт кун университет дорын. Если ты гордишься своей историей, своей страной, своей семьёй, если ты помнишь, сделай георгиевскую ленточку символом твоей памяти, прикрепи её на лацкан одежды. Георгиевской лента вӧзы ас мылкыдчиос памятка сётъяло на. Отын гожтэмын: лента — со шаерен, вордскем интыен данъяськон, Быдӟым ожлэн историез, Вормонлэн дуныз сярысь вера. Университет вӧзын радъяськись акциын 200 пала георгиевской лента сётъямын вал. Кудъёсыз ке соку ик лентаез сумка бордазы яке кипоскесазы думизы. Нош Августина Михайлова сое гадь бордаз бырттӥз. Туала арын, мон малпамъя, георгиевской ленточкаез тросэз сыӵе зол уг ни данъяло, малы ке шуоно, шнурок интые тросэз использовать каре сое, яке машиналэн ӧсэз борды кызьы ке но, ну, понозы. Нош мон понна георгиевской ленточкаез кулэ нуллыны сюлэм бордын, потому что со туж святой арбери. Быдӟым Вормонлэсь тодметсэ улӥсьёслы бырттылозы карлэн пӧртэм интыосаз: синпелетъёс, бадӟым предприятиос дорын. Ёросъёсын акция шор площадьёсын радъяськоз. Ужрад Вормон нуналозь кыстӥськоз. Чакламын 6 сюрс лентаос сётъяны. Та ленточка шоры учкыса ик син азе пуксе ож. Кылсярысь, сётсэ ке басьтӥмы, мынам син азям пуксе сыӵе ӵыно ож, куке городъёс, кылсярысь, ӝуало, ну, кызьы киноосын возьмато. А ӵуж тусэз мыным возьматэ ялан ӝуась тылэз. Памятез возьматэ, ну, война сярысь. Тани егитъёс мед тодозы шуса, что данъяськоно пересьёсын, ветеранъёсын шуса. Мон котьку арзэ басьтӥсько лентаос, сёткало, ошылӥсько гадям, сумкаям, машинаям. Россиын нырысетӥ таӵе акция радъямын вал 2005-тӥ арын. 10 ар ӵоже ини Быдӟым Вормон нуналэз пусъёнын георгиевской лента одӥгез валтӥсь пусэз луиз ини. Та дыр ӵоже быдэс дуннеын 100 миллионлэсь ятыр георгиевской лентаос сётъямын. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкаре туннэ быдэс Россиысь журналистъёс люкаськизы. Шаерамы телепрограммаосъя но телефильмъёсъя «Герой нашего времени» вожвылъяськон ортче. Конкурсэ 140-лэсь ятыр ужъёс вуэмын. Со ивор сётӥсь сюжетъёс, телеочеркъёс, документальной фильмъёс, телеужъёсысь геройёс, пӧртэм ӧръёсын тыршись адямиос. Уровень работ вот в этом году просто необычайно высокий. Я не ожидал, потому что кризис вроде и так далее. Вот, но вот я не помню, чтобы вот на нашем фестивале были представлены столько достойных работ, вот, как на этот раз. Ижкарын финн-угор студентъёс пӧлын чебераез быръёзы. «Мисс студенчества Финно-Угрии» вожвылъяськонэ сизьым нылъёс пырисько: Марий Элысь, Мордовиысь, Коми улосысь но мукет улосъёсысь. Удмурт шаерлэсь но кун университетлэсь данзэ утёз Анастасия Тутаева. Маин паймытыны малпаса егит дышетскись пыриськоз та адӟытонэ, та конкурсэ, милям адӟытонамы. Анастасия Тутаевалэн киосаз дышетскон сумкаез сяна чемодан. Отын арган. Настя али уй но нунал крезьгуро инструментэн шудыны дышетске. Быгатонлыкъёссэ финн-угор студентъёс пӧлын радъям ӵошатсконын возьматоз. Настя арганэз 10 ар киязы ӧз кутылы ни вал. Ӵошатскон понна выльысь тодаз ваёно луиз арган гуръёсты. Чиньыосыз зӥбылон кнопкаосты сурало ке но, юрттӥсез вань. Творчествоя люкетын учкисьёсты паймытыны Саша Морозов юрттоз. Со азьло ик пичи дыръяз ик шудэ ке вуэм ини арганэн, то солы со сётӥське капчиен, и со тырше вот прям и настойчиво, прям и дораз но, и соседъёсызлы но мешает, со и зол сётэ, дораз но, пе, весь шудыса кылле. Даже одӥг пол этот соседэз лыктэм, 12 часын но ини, пе, кышы пытэм гинэ, пе, шудыса пукисько, шуо, и этот, лыктэм, пе, кляп, пе, кин сыӵе гармонисты вань со, тӥни вот пуке улэм шудыса. «Мисс студенчества Финно-Угрии» ӵошатскон кылем арын Марий Элын ортчиз. Отын вормисе потӥз удмурт нылаш Алина Антонова. Ӵапак солы луыса ик туэ Удмуртия пумита финн-угор чеберайёсты. Настялы ӵошатсконэ пыриськыны но Алина дэмлаз. Малы сое дэмлай, солы вазиськи, сое кури татчы пыриськыны, малы ке шуоно мон солы туж оскисько, мон сое тодӥсько, и мон малпасько, солэн одно ик пӧрмоз та конкурсэз басьтыны, киултыны. «Мисс студенчества Финно-Угрии» чебер гинэ кулэ ӧвӧл луыны, со кулэ луыны зэмзэ но кибашлы. Настя чебер но, визьмо но, котыр ласянь усто нылаш, удмурт кылосбуръя факультетын дышетске. Кылем арын «Чеберай» элькун ӵошатсконын вормись луиз. Соку вожвылъяськонэ пыриськемез таяз но юрттоз. «Чеберай» ведь со мукетгес ӧжыт вал, со удмуртъёс куспын гинэ ортчиз, нош таез калык куспо ужрад луэ ни, соин ик мынам тулкымъяськонэ бадӟымгес луэ. Малы ке шуоно, ну, конечно, со юрттӥз. Али мон валаськогес, кызьы сцена вылын возьыны астэ, кыӵе, ну, чеберлыкез шӧдыны кызьы быгатоно. Али Настя вите тӥлесьтыд но юрттэмдэс. Интернетын, ВКонтакте сайтын со понна куарадэс сётыны быгатоды. Нош кин луоз финн-угор чеберай, тодмо луоз 25-тӥ оштолэзе. Анатолий Добряков, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ ваньмыз. Пумиськом котькуд сямен ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.